hata dina pasahaton ulos si manggokon. Dihamulai nami bison rodo hami pasahaton ulos herbang tuamu. Ulos si manggokon ma biguari uloson. Ulos na gajang, ulos na hapal, ulos si toro Prabu. Saya gajang mamurmu di bagasan perhorasan. Saya lam tu hapal na maholong ni rohamu mangurupi naturasmu nang mangelugahon parsaripemu. Saya torok mapapara dihamu si bahen las ni rohamu. Jala songon hatani na tutu madohnon nami tuhamu. Si torok madakana, si torok ma patina. Gabe jala mamora hula-hulana songonima nang yanakonna. Saha ni solu, saha matubotean tu tigaras. Saililing mahau mangulu, saha matupanggabian jala tu parhorasan. Amang permusik nami, alam neng pasaton nai mang ulos si manggok konot tulay nami, baik kauma musik nahu bartusi.